Well, a Ignite and a straight out a Portmore, yuh see mi a seh? At the end of the day, Pigeon True to be exact. We perform inna Negril, Westmoreland, Roots Bamboo Wearers. The reception was okay. The people feel a vibes and dem react to Ignite, yuh understand? Well, girl, you never left your heritage, you never left your roots. You got to keep up your health, blend and you got food juice. Burn down the lies and you stand for the truth. And you never, ever, ever go abandon your youth. Nobody can tell you about the non-blow fruit, 'cause you will be the Yeah, basically, when we seh we just try to ignite some joy with the people dem. Ignite have recordings. They are in processing of coming forth, yuh see mi a seh, but at the same time, dem inna the pipeline coming. Other than doing music, yuh know, Ignite, him do fishing too. Yuh see mi a seh, a so we live otherwise, so at the end of the day, that is another talent we have, and there are other things weh we probably just seh, alright, yeah, we just call it dem two deh. Hey, man, don't go financial wise, one of you need a generation and that dem despise. Rastafari, listen up fi our cry. Yuh will see Ignite and 100% Talent, Jamaica performing and 100% Talent. Yuh see mi a seh? Other than that, as we seh, as we tell yuh before, we have other things weh we do same way. Well, basically, as mi did a seh, yuh know, basically with Ignite and the music overall, we try fi try we best fi know seh, yo, we try fi do good music. So technically, we a go really waan carry it to the extent of the extreme, whereas yuh seh, the international level, whereas yuh done know it balance deh so, locally, internationally, yeah. My mama never have no money fi send no through university. Yes, still man go now with the just society. Mama said love and unity run community. Oh, mama, you forget all the poverty. Of course, you look for me and those people in them. 'Cause as yuh seh, we a spread the message continually and stuff like that. So, yeah, that a it. Mama will always love you. Mama, I will forever love you. Even though I get denied by Fitzroy. And a joke man seh I'm more joy. Travel farther than a astronaut in an Apollo and farther than a car. Mama, I your love made fi know who mi are. I know that long time mi tell dem chances are. I know that you birth me as a seven star.